Selamat pagi teman-teman. Waktunya si tiga bersaudara lagi pada makan nih. Sebetulnya sih belum waktunya makan siang ya, cuman udah pada lapar. Wah, itu si nenek datang nih. Ini neneknya ini. Neneknya. Hai nenek. Namanya Cika. Neneknya namanya Cika. Nungguin cucunya pada makan, berarti lapar juga. Nanti ya, ditunggu ya. Itu ibunya masih tidur. Tuh. Ibunya masih tidur. Namanya si Ucil manis. Si manis ini neneknya ini. Tapi kadang-kadang neneknya itu galak sama cucunya. Nek, makan dulu kamu ya Nek. Ayo Nek, makan Nek. Ayo Nek, dimakan Nek. Ih, ngumpet di dalam ember. Ayo Nek, makan Nek. Nek, ayo makan, gak usah malu.